hoya farman pen nitum iprandam jutame pusipu sitar la ke jok ta apranta dam long le la karbing long a farman las aduya hoya farman pen inut bak akar bi aprandam juta la ke konsil krida ke athemana tum konsil kachari tum sila ke nang lang nang pun itum kiceng berpuat lubo nang itum aphan la ha duya hoya nang pancilang nang pupan sinang itum pan CMEM MPMLA MC nang pincong lubo nilitum ladak aduya hoya long ki doarat tapat langkiroi lapen arting lapen lason thak thak sila dak rong thomke brai sibak do lan sanami nitum labang so border labang so duya hoy alam ki labang ke non het pen kalilo lake a reading pigalam lo lake niltum ladak youth pen tame border ladak border long ke do youth lapen kapre organization pen tame joiram meng CM ke do hut pen tame la solam memorandum bang piat lo lepen labang so khotana bang ke non het pen kali a reading piglo sitame konsila tuma bang nang pangkreve lapen ladak nang lang le alam nang cicak po monsingrong PMLA hota wang lo alam nang cicak po akam thang da velo lasi nilitum pinian bang ke rat aning ki pung lam ke la helo ladak nilitum bang long le ki thigali nitum methang long le sin nitum methang ehem sin nitum insam jin pen nitum chidolong ni lalo nitum kari lasi nitum methang ehem ke chidu ta nitum thinang lang bhe methang long le nitum ke chidus nitum thinang lang bhe di lasin non benana ratum ning jebo lasuad karbing long aparman duya hoya farman pen nitum iprandam jutame pusipu sitar la ke jok ta apranta dam long le la karbing long aparman las duya hoya farman pen inut bak akar bi aprandam juta la ke konsil krida ke athemana tum konsil kachari tum sila ke nang lang nang pun itum kiceng berpuat lubo nang itum aphan la ha duya hoya nang pancilang nang pupan sinang itum pan CMEM MPMLA MC nang pincong lebo nang pithe lebo nang tum nang pihai lebo non ku puseda la hay aduya hoy long non insamri nai ga lakan nilitum non tamik ladak aduya hoy long kidok arat kisung alam nang tum nang cinidun pameni lapen nilitum rat pen pudak lo jong si inu tabak aduya hoy ajoy ne pen labang so lam ki pen inut ba aprandam juima nang litum konsil kachari ke theke dingetum dai tu che ani lapen nang litum long se adai the dongdo lapen nitum bang suri pharo ladak rat ko an ma ke do nitum cingrum pet pen arni si ko arni konsil long wang nitum konsil nang pidaki Meghalaya cumang tum pen cubohong ya parang nang tum hanang pulang kali polote nang litum celangut lasinon prabjin pen pini pen abang bong labang so border abang ahoy kuson man 1951 sensas salong pen nang tum dak nonamat nang pici dak nang po lalu tinitum rat lahilo kar ige lasin nilitum ladak parti lam cipu pin pen ladak rong thom ke brai siarat ke nitum demand ke lahilo kardom ame kung thai mai wo wa dulu chi palong se rayu ne de lai lo son ke le khala ya sar ke tung du marai tung du marai lo mane ko si rai nitum karbilo charlie song long pom de karbikur phopen ke pini de le dake wang pugali lo jitu tarik re troxy april achiklo ladak am ie long hala get council entry tax get ki bihala so a get itum ajak otlang no achumang atum lawang so a get na pahino dak hala so orni pensi nil tum ladak khonklung lo lasi patumi abang sita me nilituma members atuma bang hola pu arting nasi duty claim da ma phisi la pu bang malam so la sona lam kinang dokok lo lasi patumi alam ki do mate tum kaching hon karbi abang pu areng ke suduna pot bang nil tum tami ning duk chipilo la pen hala bang so pu thakalong dagara tami ning ki pung kadu ka vejitu hala tum pen apatai nang tengkheng pula so ning ki pung ang isi ke par ang deng do lasi nitum karbi arat ke kai ke tami monsa ma phansi ka bori lasi pinis tami tum ladak koson si tum aron arkan ki pin pen ilitum alang litum pen itum odlang no cuma tum pen kachi defense do nima la pen ilitum along ri koson si cherai kom thaki ma hala haya pu thak si pin ilitum dak chingki chingwai pon lo kalau kita pilih lah, anak ratang orang kecil rumah orang bangsa, sedikit kacang bayi problem sih nanti sampai sini. Pilih dak pen kacing bayi kalau pulau birta ke long teng pulau tang te pen apa bangke dak difu along tum tim karbi long kita pon ke tuliram rong hai tumadu yo hoya farman kado we party cipu pin ben song ben kado ka we phanstame kachari tum phanstame ke japon tum phanstame hang pen handa adu hoy lam ching wai pudu asi hala so long sita me ladak rat pen ko sona lam theisi ke ponima lahai huya lam ta me dak ching wai pon lo asi labang so long nili isi karbilo charlia song pen ni tum karbil anglong ton mas konsil ke kachari pon tim karbi ang long phan ithe karju kang tungai lalo tim karbi ang long kachi pu ke kang intang pik intang kring pu lapen ke abatai tim tame ade yang chun loi tum karbi ang long le ke inchi sita bang phan pipe pu
lapena bangke itum kaching hon tuliram rong hang kapre along ria long mai meeting kidun ason sin tum thek long tami ladak aduyo khoi long bangke April tarik re troksi pen pini an lo tami lam thi si vela pen ladak kecewang we bangke nil tum ke lake karbilu charlie song pen tum karbi long tum mas konsil ke japon tum panil tum jasemet pet cm sar panil tum pen ningduk cepak lang lo lapena bangke ladak rada kar ipini tami ladak bang suri arat kacetong sitami la ana puthak sitami alang lipana ninge thedola le tim karbi long pe ladak cewang nai la pela da kisunga ki boy alam nang chethan nei pu ando mi alang li tum chong hong lang wasi alang li jong si iltum tim kar biang long ke japon itu masih em khai tuliram rong hang jong si kar biarat phan kaching hon vek polotang te ladak adui hoi long ke do arada tum kisung pamelo pot alang li tum nang phan aning ke pat the ma de dak arada tum phan aning ki rung ji phan alang li dak prab jin pen wang nai bu sini chuning ring tum penap kaching bai abang ke iltum la ke penap ma le solution ke doi gali tamela dak arat ke